Po dyskusjach o charakterze historycznym, których mieliśmy okazję wysłuchać w poprzedniej sesji, tym razem zajmiemy się współczesnością i w pierwszej kolejności zajmiemy się politykami krajów członkowskich, by w kolejnej sesji skupić się bardziej na wspólnotowym wymiarze polityk migracyjnych. Jest mi niezmiernie przyjemnie prowadzić tę sesję z kilku względów. Pierwsze dlatego, że mamy przed sobą wybitnych, znamienitych mówców, o których zaraz powiem kilka słów, to po pierwsze. A po drugie, że zestawienie tych dwóch tematów, które będziemy za chwilę dyskutować, jest, wydaje mi się, zaskakujące, ale też może być bardzo owocne w kontekście dyskusji na temat migracji w krajach Unii Europejskiej, na temat polityki migracyjnej w szczególności. Rozpoczniemy od prezentacji, której autorem będzie profesor Hervé Lebras, który jest demografem, historykiem, badaczem, pracownikiem, współpracownikiem wybitnych instytucji Wyższej Szkoły Nauk Społecznych w Paryżu, współpracownikiem Churchill College w Cambridge, a także emerytowanym profesorem wybitnego demograficznego Instytutu INET z Paryża. Jak Państwo wiecie, bo część z osób na sali zapewne zna profesora Lebras, jest to wybitny specjalista nie tylko w dziedzinie migracji, ale także w demografii. Myślę, że echa tych właśnie elementów pojawią się także w prezentacji. W sensie technicznym zorganizujemy tę sesję w taki sposób, że każdy z mówców będzie miał do dyspozycji około 20 minut i po każdej z prezentacji będziemy mieli niezależną dyskusję. Profesor Lebras. Merci beaucoup. Est-ce que ça marche? Oui. Merci beaucoup. Je vous remercie de m'avoir invité à cette conférence parce que les questions migratoires, particulièrement vues du point de vue de la Pologne, m'intéressent beaucoup. Ce que je vais vous montrer, c'est une chose un peu différente, c'est la question qui est posée, je me suis posé, c'est de l'articulation entre le populisme et le rejet de l'immigration. Ça a l'air une évidence quand on le dit, parce que c'est ce qu'on a sous les yeux. Mais après tout, c'est pas évident du tout, puisque les classes populaires sont dans une tradition, alors là, très longue, qui commence, peut-être même avant, mais qui commence au moins avec la politique d'Aristote. D'habitude, l'opposition majeure des classes populaires, des pauvres, c'est contre les riches, c'est la démocratie contre l'oligarchie, et même jusqu'à la Renaissance, si vous prenez Machiavel, c'est l'opposition de ce qu'il appelle le popolo grasso au popolo minuto, le petit peuple par rapport au grand peuple. Et là, il y a une sorte de logique, les pauvres s'opposent aux riches puisqu'ils veulent prendre la place ou bien les biens des riches, ou du moins une partie d'entre eux, mais pourquoi est-ce que, au fond, les pauvres s'opposent à ceux qui paraissent plus pauvres qu'eux, qui sont les immigrés? Donc c'est cette question que je vais essayer à laquelle je vais essayer non pas de répondre, mais de parcourir avec différentes explications. Une première explication, c'est l'incompatibilité des cultures. C'est par exemple le président Chirac parlant des odeurs à propos des immigrés. Donc il y a là-dedans une impossibilité de coexister dans la vie courante. Et cette idée est maintenant complètement fausse, dans la mesure où quand vous regardez, pas simplement en France, on l'a vu pour les récentes élections en Allemagne de l'Est, où c'est les Länder où il y avait le moins d'immigrés qui ont le plus voté pour l'AfD. En France, il n'y a pratiquement pas de relation entre la présence de la population immigrée et le vote populiste. Alors comme vote populiste, je prendrais le vote pour le Front National aux dernières élections. Et je vais vous montrer... Ah, ça n'a pas marché. Alors, proximité physique de l'immigré, voilà deux cartes. Je vais vous montrer un certain nombre de cartes. Alors en général, quand c'est bleu, c'est faible, quand c'est rouge, c'est fort. Et c'est des cartes qui représentent la région parisienne. On voit les limites des départements parisiens en blanc. Et la première carte, vous le voyez, c'est les immigrés, la proportion d'immigrés en 2011. Ça varie de très peu, de 2,5% à un peu plus de 30%.
Et la seconde carte, c'est les votes en faveur du Front National aux élections. Alors j'ai pris les élections européennes de 2014, mais ça change très peu d'une élection à l'autre. Et vous voyez que les deux cartes sont presque l'inverse l'une de l'autre. Autrement dit, plus il y a d'immigrés qui résident dans une commune française, moins on vote pour le Front National. C'est quand même, a priori, un paradoxe. Alors, c'est pas général. Si vous regardez, par exemple, là, je vous ai mis le sud de la France, il y a le département du Bas, c'est les Bouches-du-Rhône, c'est Marseille, et on voit le vote du Front National, vous voyez, il est rouge, il est fort, c'est sur la gauche, et il remonte la vallée du Rhône, puis il va aller presque ensuite tout en rouge, c'est déjà ce qui entoure la ville de Lyon. Et puis, on voyait qu'il est sur les côtes. Et l'autre carte, c'est la proportion d'immigrés. Là, vous voyez qu'il n'y a pas d'opposition, il n'y a pas de relation, tout simplement parlant. Or, il existe quelquefois d'autres relations. Et je vais vous en montrer une, on pourrait presque en rire, mais elle pose une question forte. C'est quand vous mettez à nouveau à gauche la carte du Front National, et à droite, je vous ai mis une carte toute simple, c'est l'altitude. C'est à quelle hauteur on se trouve. Et vous voyez qu'il y a une règle très très nette qui est, au fond, plus on vit à une forte altitude, moins on vote pour le Front National. Et c'est suivi très précisément, si vous regardez même des petites vallées, mais bien sûr, et c'est fait commune par commune. Donc, alors bien sûr, ça nous amènerait vers des explications assez différentes, notamment sur la circulation, sur la stabilité de population, sur l'information, mais c'est pour dire que le premier point, la relation entre l'habitat des immigrés et le rejet des immigrés, ça ne marche pas. Ce n'est pas une explication, du moins ce n'est pas une explication actuellement et depuis, je dirais, une bonne vingtaine d'années. Alors, une seconde possibilité, c'est au fond, on s'approche de théories du genre bouc émissaire, c'est-à-dire c'est les Français qui sont loin des centres de décision, qui sont loin des métropoles. C'est devenu un mot très fort en France, et on dit ils sont dans la périphérie. Alors personne ne sait exactement ce qu'est la périphérie. Disons, grosso modo, c'est tout ce qui n'est pas la métropole. Et c'est ceux-là qui, étant au fond écartés des pouvoirs de décision, de la richesse, au fond c'est la France des marges qui souffre. Et effectivement, quand on regarde, alors j'ai pris les 40 plus grandes villes françaises, et puis j'ai regardé quelle était, sur cette courbe-là, la proportion de vote pour le Front National, donc pour Le Pen, cette fois-ci en 2017, pour Marine Le Pen, en fonction de la distance à la plus proche métropole. Vous voyez que quand on est très proche de la métropole, on vote très peu pour le populisme, n'a pas de prise au fond, et puis ça monte très vite, jusqu'à à peu près 40 km, mais ensuite vous voyez que ça redescend, et ça redescend presque au niveau de départ. Alors il y a eu beaucoup de tentatives d'explication, notamment une en France a eu du succès à propos de la périphérie, celle d'un géographe, Christophe Guilly, qui est peu convaincante, qui consiste à dire c'est des Français qui ne supportaient pas la présence des immigrés tout près de Paris, dans les cités, et qui sont allés s'installer en périurbain, mais dans ce cas-là, on ne voit pas pourquoi ils ne votaient pas pour le Front National quand ils étaient à côté des immigrés, et ils se mettent à voter une fois qu'ils sont éloignés des immigrés. Là, il y a un paradoxe que M. Guilly n'a pas levé. Une autre explication, c'est du ni trop près, ni trop loin. Ni trop près, ni trop loin, c'est-à-dire que ceux qui sont en contact avec les immigrés s'aperçoivent qu'ils sont comme eux, qu'ils ont les mêmes problèmes. Ceux qui sont très loin, pour eux, les immigrés, c'est très abstrait. Et entre les deux, ils croisent les immigrés sans les connaître. Et ils ont peur, ils les croisent dans le métro, ils les croisent dans les transports en commun ou sur leur lieu de travail. Alors ceci dit, ces résultats sont à un niveau très général, et quand on entre, d'abord quand on voit ici la proportion d'immigrés selon la distance, bah, ça ne marche pas beaucoup, ça marche un peu, on voit que c'est effectivement à 40 km qu'il y a le moins d'immigrés, mais pas beaucoup moins. En revanche, les proportions d'immigrés varient beaucoup selon la taille la dimension des communes. Et quand vous combinez la dimension des communes et la distance à la métropole,
vous voyez apparaître des figures qui sont très différentes. J'ai discuté cela dans un livre récent que j'ai publié il y a 3 mois sur les résultats des élections politiques qui s'appelle, je fais un peu de publicité toujours, le puzzle français. Et si vous séparez maintenant, c'est la dernière chose à voir sur cette question, si vous séparez la France, vous mettez la France du Nord-Est qui vote beaucoup pour le Front National, la France de la Méditerranée qui vote beaucoup pour le Front National, puis le reste. Et vous voyez que par rapport à la première courbe que je vous ai montrée, le rapport à la distance à la métropole est très différent. Donc ce qui est une explication globalement devient faux quand on prend seulement le Nord-Est. Vous voyez que ça ne baisse pas après 40 km, ou devient faux quand on prend la Méditerranée. Vous voyez qu'au contraire, plus on est loin de la métropole, moins on vote pour le Front National. Donc cette explication-là, par l'éloignement, ne tient pas. Troisième explication, à nouveau style bouc émissaire, c'est les inégalités sociales. Et là, quand même, on voit bien que vous avez une proportion de vote pour Le Pen, pour Marine Le Pen, à la dernière élection présidentielle. Et vous voyez que les ouvriers, c'est 43%, les employés, c'est à peu près 30%, et puis, à l'autre bout, les cadres, c'est seulement 12%. Donc il y a un différentiel social très fort, donc on trouve que, au fond, le peuple vote pour les populistes. Mais quand on fait, alors je vais essayer d'expliquer cela. Si on admet cette explication, comme on connaît dans chaque commune française la proportion des différentes catégories sociales, on peut donc appliquer ces chiffres-là à ces proportions et dire voilà, si c'était ça l'explication, alors on doit reconstituer le vote du Front National. Quand on fait cela, on obtient, à gauche vous avez la vraie carte du Front National, les scores de Marine Le Pen en 2017, et à droite le résultat de ce calcul. Et vous voyez que ça ne marche absolument pas. Autrement dit, l'explication sociale ne fonctionne pas, elle fonctionne si peu que, regardez les chiffres, vous voyez que quand il y a très peu de votes, c'est 5%, c'est Paris, et quand il y en a beaucoup, c'est 35%, c'est le nord de la France. Et quand vous faites la reconstitution, c'est au contraire très serré, vous avez très peu de différences. Autrement dit, vous ne pouvez pas expliquer les différences de vote populiste à partir des différences sociales. Elles existent, ces différences sociales, mais elles sont en fait neutralisées ou mélangées avec des différences historiques et géographiques très importantes. Alors, tout ça est un peu décevant, donc on va prendre autre chose. On va regarder où ça se passe mal en France. C'est 5 problèmes français. Vous avez, dans le premier, c'est les plus grandes inégalités de revenus locales. J'utilise le même indice que Piketty. Dans le second, c'est le revenu des plus pauvres. C'est-à-dire quand on est dans les 10% les plus pauvres, et vous voyez que les plus pauvres qui sont en bleu, c'est très peu. Ils gagnent à peu près 400 € par mois. Dans les zones en brun, les plus pauvres gagnent 1000 € par mois. Ce n'est pas la même pauvreté partout en France. La troisième carte, c'est le chômage. Vous voyez que c'est la Méditerranée, le Nord, et puis quelques points. La quatrième, c'est les jeunes sans diplôme. Et là aussi, les différences sont absolument énormes. Et le cinquième, c'est les familles monoparentales. Et vous voyez que les 5 cartes se ressemblent. Et si vous les mettez ensemble, il y a une technique statistique quand des distributions sont semblables, ça s'appelle une composante principale, qui va les résumer le mieux possible, et vous obtenez la carte qui est à droite. C'est le résumé des 5 cartes que je viens de vous montrer. Et à gauche, c'est le vote du Front National, là c'est à nouveau aux européennes. Et vous voyez que les 2 cartes sont presque semblables. Autrement dit, vous dites, ça y est, j'ai trouvé une explication, c'est là où il y a des problèmes que l'on est populiste, c'est pas là où il y a des étrangers, et c'est pas là où on est loin des villes. Ceci dit, si vous regardez bien ces 2 cartes, vous voyez qu'elles sont pareilles pour les régions, mais qu'elles sont différentes pour les villes. Vous voyez que là, le vote du Front National est d'autant plus faible que la ville est importante, c'est la carte de gauche, ça vient vers les bleus et les bleus foncés, et la carte de droite
qui est la carte des difficultés, vous voyez que c'est le contraire. Plus la ville est importante, plus ces 5 difficultés sont grandes, plus le chômage est élevé, plus la proportion de sans diplôme est élevée, etc. Plus les inégalités sont grandes, plus la pauvreté est grande. Donc l'explication ne fonctionne pas. Et d'ailleurs, quand vous regardez selon la taille des villes, vous voyez effectivement, c'est dans les petites communes, moins de 1000 habitants, que les choses vont le mieux, qu'il y a le moins de chômeurs, qu'il y a le moins de jeunes sans diplôme, qu'il y a le moins de familles monoparentales. C'est seulement quand la taille des villes s'accroît que ces difficultés s'accroissent. Et pourtant, c'est là que le populisme a le moins de prise. Donc vous arrivez, quand vous considérez la taille des communes, à la conclusion inverse de celle que vous avez quand vous considérez les régions. Alors, je vais proposer, non pas une explication, mais une piste que j'ai appelée, alors c'est un terme que vous savez est emprunté à Freud, qui fait allusion dans son petit ouvrage assez tardif, Malaise dans la culture, et parle de cette tyrannie des petites différences qui montent les uns contre les autres des gens relativement semblables. Mon idée peut-être est aussi de passer à une remarque que fait relativement souvent Alexis de Tocqueville, et d'ailleurs en étant très déçu de cela, il remarque, il le dit, que plus il y a d'égalité, et notamment une égalité qui est due à la montée de la démocratie, plus il y a d'égalité, plus il y a un sentiment d'inégalité qui se renforce. Autrement dit, on pourrait croire que l'égalité va atténuer le sentiment de l'inégalité. Au contraire, il se renforce parce que chacun ne comprend plus pourquoi celui qui est un peu près semblable à lui a en fond des biens ou bien des positions plus importantes que lui. Et je crois que c'est une des raisons parce que en France particulièrement, l'égalité entre les immigrés et les Français s'est beaucoup accrue. Je vais vous en montrer pour finir quelques exemples. Là, vous avez, j'ai mis par classe d'âge et j'ai mis la répartition des niveaux de diplôme selon les classes d'âge. Donc c'est pour les immigrés. Donc vous voyez qu'au début, pour les très vieux immigrés, presque tous n'ont pas de scolarité, ils n'ont aucun diplôme. Et vous voyez que plus on va vers les jeunes, plus ces immigrés sont diplômés. Les Français, là j'ai mis d'un côté les immigrés, mais j'ai concentré en 3 catégories. Ceux qui ont presque rien, c'est BEPC ou moins, ceux qui ont un diplôme technique et ceux qui ont un diplôme au moins le bac général et puis de l'université. Et vous voyez qu'il y a une inversion complète maintenant. Pratiquement 50% des immigrés ont un diplôme au moins égal au bac. Et c'est la même chose pour les Français. Et vous voyez que la différence est seulement sur les questions techniques, où il y a encore des immigrés qui sont qui ont peu de diplômes. Mais il y en a très peu qui ont des diplômes, curieusement des diplômes techniques. Et quand on regarde sur les entrées en France l'année dernière, on voit qu'il y a eu 260 000 entrées d'immigrés qui ont reçu une carte officielle de séjour en France, 260 000 je dirais étrangers et pas immigrés. La proportion de ces immigrés qui ont au moins le bac et en général un diplôme universitaire est de 65%, les 2/3. Alors vous me direz, c'est parce qu'il y a des Européens, non, ou des Chinois. Les Chinois, c'est 85%. Mais non, même par exemple pour les Tunisiens, ces 65% ont un diplôme universitaire ou un bac général. Pour les Marocains, c'est 60%, pour les Algériens, 55%, et ça augmente très rapidement. Autrement dit, les deux populations sont de plus en plus également diplômés. Là, il y a un très très gros changement par rapport à ces immigrés des années 60 ou 70, souvent illettrés, que d'ailleurs on était souvent aussi il y avait des rabatteurs à aller chercher dans le sud de l'Algérie et du Maroc. Je vais passer là-dessus parce qu'on n'a pas beaucoup de temps, ça vous montrerait que les enfants d'immigrés réussissent un peu mieux que les enfants de non-immigrés, pourvu qu'on regarde par profession, pourvu qu'on regarde la profession des parents, c'est-à-dire qu'on compare
des enfants d'immigrés ouvriers aux enfants de non-immigrés ouvriers, des enfants d'immigrés de cadres aux enfants de non-immigrés de cadres. Mais quand on met les deux ensemble, ils réussissent moins, parce qu'il y a beaucoup plus d'immigrés ouvriers. Et donc, si on fait sépare, si on fait bien le travail, on voit donc qu'il y a une plus forte... les diplômes sont plus importants, c'est les deux colonnes que vous voyez, les deux groupes de colonnes que vous voyez à gauche, je passe là-dessus. Dernier point, c'est le mélange des populations. Là, vous avez la proportion des immigrés en France, selon l'âge, des immigrés en couple, qui vivent avec un ou une non-immigré. Vous voyez que pour les plus âgés, ceux de 60 ans, donc ceux qui viennent des vagues des années 70 et 80, c'est seulement 27%. Et vous voyez, ça va tenir, et vous voyez que pour les plus jeunes, c'est pratiquement 50%. Donc on va vers alors, le mot mixité est compliqué, on va vers un mélange, je trouve, des deux populations qui est très, très important. On le voit d'ailleurs au niveau, à beaucoup de niveaux, je vais passer là-dessus, mais on le voit au niveau des naissances. Quand on classe les naissances selon que les parents sont immigrés ou non, là j'ai mis en bleu les parents et les grands-parents immigrés ou non, vous voyez que 10% des naissances en France en 2012, mais c'est la même chose actuellement en 2015, 10% ont leurs deux parents immigrés et que 60% ont ni parents ni grands-parents immigrés. C'est l'autre bout, c'est 60. Mais entre les deux, il y a 30% qui ont au moins un immigré comme parent ou comme grands-parents. Et quand on projette maintenant l'immigration à ce qu'elle est, on s'aperçoit que la prochaine génération, ça sera à peu près 50% des personnes qui auront un immigré au moins au niveau de leurs grands-parents. Alors, et c'est là que je vais terminer par là, c'est parce qu'une chose est en train de se passer, ce niveau d'éducation fait qu'il rend la migration, et on l'a dit dans la précédente séance, beaucoup plus possible, parce qu'il est très facile de se déplacer avec un diplôme et d'entrer dans un pays autre que le sien, légalement, quand on est diplômé, parce qu'on a des relations, on a souvent fait des études ou des stages à l'étranger, et puis le diplôme, on le met dans sa poche. Un paysan du Darfour, pour migrer, il faut qu'il abandonne, il ne peut pas partir avec ses champs ni avec ses bêtes, il faut qu'il abandonne tout, qu'il arrive à vendre tout, et puis il a une très faible information sur le reste du monde. Or, la proportion d'éduqués dans le monde et dans le Sud a énormément augmenté. Je vais vous donner un chiffre. En 1971, il y avait 16 000 étudiants au Maroc. En 2014, c'est les statistiques de l'UNESCO, il y a 876 000 étudiants au Maroc, 55 fois plus. Ces 876 000, beaucoup vont être tentés d'exercer leur talent ailleurs, et ils le feront, et je vais terminer par cela, ils le feront parce qu'il y a un nouvel ordre mondial qui se met en place, où on migre de pays à pays. La France, par exemple, et on ne donne pas assez ce chiffre. En France, vous avez, je vais vous lire les chiffres parce qu'ils méritent l'attention. Sur les entrées en France, on voit dans les statistiques d'Eurostat que 360 000 entrées ont eu lieu l'année dernière en France. 360 000 nouveaux résidents. Et 300 000 départs. Donc il y a seulement 60 000 de plus. Mais quand on fait le détail, sur ces 360 000 entrées, il y a 180 000 entrées de pays tiers, 80 000 entrées d'Européens et 100 000 entrées de Français qui étaient, on dit, expatriés, mais qui étaient des immigrés. Et quand on regarde les départs, on a 30 000 départs d'étrangers, de pays tiers, on a 20 000 départs d'Européens, et on a 250 000 départs de Français. Autrement dit, et c'est vrai depuis 2008, chaque année, grosso modo, la France a un déficit de plus de 100 000 Français, de plus de 100 000 résidents de nationalité française, et a un retour de à peu près 60 000 Européens et à peu près, ça fait à peu près 100 000, un peu plus de 100 000 des pays tiers. Donc on est entré dans une circulation générale, d'accord, des étrangers arrivent, mais des Français partent, et vous le voyez en très grand nombre. Le chiffre de l'écart entre les deux chiffres, c'est 150 000 personnes en solde. 150 000 personnes, c'est
un peu plus d'un sixième d'une génération. Donc c'est un brassage très grand. Et ce brassage-là, au fond, c'est ça la mondialisation. On peut être contre, mais il faut le constater. Et là, je vous ai mis comment ça se passe de pays à pays pour les médecins. C'est un graphique tiré des données de l'OCDE. Et vous voyez qu'il y a un ordre mondial qui s'installe, c'est-à-dire chaque fois qu'il y a une flèche, c'est qu'il y a un déficit. Ça va du pays qui perd par rapport au pays qui gagne. Par exemple, de Hongrie et de Pologne, vous perdez des médecins par rapport au Danemark, par rapport à l'Autriche, mais l'Autriche perd par rapport à la Suède par rapport à la Suisse par rapport au Canada et l'Australie, le Canada et l'Australie par rapport aux États-Unis. C'est cet ordre-là qui se met en place. Donc l'idée, j'ai fini, l'idée qu'on est, au fond, l'idée qu'on est soumis à une pression migratoire de l'étranger, c'est une idée juste, mais nous-mêmes, on exerce une pression migratoire. En France, on qualifie les Français qui quittent la résidence en France pour aller à l'étranger, on dit c'est des expatriés. Mais quand l'expatrié arrive au Canada, il est un immigré, c'est la même chose, et on a du mal à saisir qu'on est entré dans un monde de circulation. C'est inquiétant aussi parce que ça veut dire que la concurrence entre les élites et même entre les diplômés des classes moyennes va s'accentuer dans la plupart des pays du monde. J'ai à peu près le même, et ça descend assez bas, j'ai à peu près le même graphique pour les infirmiers. Je vous remercie de votre attention. Dziękujemy serdecznie. Proszę Państwa, myślę, że dostaliśmy nie tylko bardzo ciekawą wizję współczesnego porządku migracyjnego, że tak to określę, ale także mieliśmy szansę odbyć fascynującą podróż przez krajobrazy społeczno-demograficzne, krajobrazy Francji w tej pierwszej części. Ja zanim oddam Państwu głos, chciałem się podzielić tylko jednym drobnym komentarzem, a mianowicie zwrócić uwagę na to, o czym profesor Lebras mówił w pierwszej części swojej prezentacji, a mianowicie jak duże jest ryzyko wysnuwania daleko idących wniosków na podstawie często zupełnie pozornych zależności, ale też dla mnie płynął z tego inny morał, taki mianowicie, że jeżeli przeprowadzimy odpowiednio pogłębioną, zniuansowaną analizę, to możemy z tych danych, bardzo ciekawych danych, które widzieliśmy, wyciągnąć o wiele więcej. I powoli przejdziemy do drugiej prezentacji, której autorką jest dr Magdalena Lesińska, absolwentka Środkowoeuropejskiego Uniwersytetu w Budapeszcie, Uniwersytetu Wrocławskiego, stypendystka Fundacji Kościuszkowskiej, obecnie badaczka Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego, specjalistka w dziedzinie polityk migracyjnych, a także w szczególności od jakiegoś czasu zajmująca się intensywnie współpracą, kontaktem z diasporą i temu tak naprawdę będzie poświęcona dzisiejsza prezentacja. Polityczna rola diaspory. Oddaję głos. Tak, 20 minut. dziękuję. Bardzo mi miło wystąpić przed Państwem. Bardzo dziękuję za zaproszenie organizatorom. Ja nie ukrywam, że temat mojej prezentacji może nie do końca jest kompatybilny z tematem całego panelu. Jakieś sygnały mam chyba, że czy jest tłumaczenie, jest w porządku już? Działa. Ale mam nadzieję, że prowadzi do trochę ożywienia w temat całego seminarium, który, jak rozumiem z programu, jest w dużej części poświęcony politykom migracyjnym. Ja bym chciała Państwu zaprezentować coś, czym zajmuję się od pewnego czasu, czyli politycznym relacjom między państwem pochodzenia a diasporą. Jako diasporę przyjmuję rozumienie diaspory w tym sensie, że są to emigranci oraz ich potomkowie, czyli kolejne, drugie, trzecie pokolenie, które rezydują poza granicami państwa pochodzenia, ale utrzymają z tym państwem bardzo silne relacje, czy to sentymentalne, czy materialne. Czyli to jest kwestia po pierwsze tożsamości, że ktoś uważa, że dane państwo jest jego państwem pochodzenia, ale z drugiej strony te relacje przyjmują również jakiekolwiek formy związane czy to z pewnymi wizytami, czy przynajmniej z jakimś zainteresowaniem się tym, jak również zaangażowaniem się na rzecz państwa pochodzenia. I chciałabym tutaj przedstawić parę kwestii związanych z tym, jakie są te polityczne relacje między diasporą a państwem pochodzenia, jak również zaprezentować Państwu pewne informacje związane z instytucją głosowania zagranicznego, czyli na ile obywatele mieszkający za granicą mogą uczestniczyć w wyborach, czy to parlamentarnych, czy prezydenckich, czy referendum w państwie pochodzenia, jakie są na ten temat dyskusje normatywne, jak również jakie rozwiązania przyjmą określone kraje.
A na koniec, w związku z tym, że też jest pewien rys historyczny tutaj na tym seminarium, chciałabym z Państwem podzielić się pewnymi przemyśleniami na temat tego przypadku związanego z diasporą polską i wpływem politycznym polskiej diaspory na sytuację w Polsce w różnych okresach historycznych w naszym kraju. Ale zacznę od tego, co tak naprawdę jest przedmiotem głównego zainteresowania badaczy i naukowców. Przede wszystkim zwraca się uwagę na wielką rolę ekonomiczną, gospodarczą diaspory wobec kraju pochodzenia. Wyróżni się takich 6 obszarów zaangażowania diaspory. Oczywiście największy tutaj wpływ mają transfery finansowe, ale również transfery kapitału ludzkiego, inwestycje bezpośrednie, filantropia czy inwestycje kapitałowe, jak również turystyka. Jak popatrzymy na to, jakie są państwa, które utrzymują transfery finansowe, to może nawet ta wartość transferów może niewiele nam powie, ale jak już przyjrzymy się, jeżeli chodzi o transfery finansowe pod względem procentu PKB, to można zauważyć, że niektóre państwa są wprost bezpośrednio zależne od transferów finansowych ze strony obywateli i potomków, które są przesyłane do kraju pochodzenia. I to jest ten wymiar, który bardzo silnie istnieje w nauce i w badaniach. Właśnie te relacje między diasporą i wpływem diaspory na rozwój ekonomiczno-gospodarczy, społeczny państwa pochodzenia. Ale ja bym chciała się tutaj bliżej z Państwem zastanowić nad takim politycznym wpływem diaspory. Obecnie bardzo duże znaczenie, czy coraz większe znaczenie w naukach społecznych, czy w studiach nad diasporą ma takie pojęcie jak transnarodowa partycypacja polityczna, czyli takie polityczne zaangażowanie diaspory wobec państwa pochodzenia i państwa zamieszkania. Utrzymuje się, że diaspora tak naprawdę ma możliwości, jak również w praktyce przejawia pewne zaangażowanie polityczne i w kierunku do państwa, w którym obecnie zamieszkuje, jak również w kierunku państwa pochodzenia. Dlatego mówi się o takiej partycypacji politycznej w sensie transnarodowym. Oczywiście jest wiele form zaangażowania politycznego diaspory. I te indywidualne, i kolektywne. Może to być członkostwo w etnicznych organizacjach, czy w polskim w organizacjach polonijnych, czy uczestnictwo w wydarzeniach takich jak parady, czy święta narodowe. Oczywiście w przypadku polskim takim najważniejszym świętem, jeżeli chodzi o diasporę polską w Stanach Zjednoczonych, to jest Parada Płaskiego. Diaspora jest również uważana za takiego adwokata interesów państwa pochodzenia w kraju zamieszkania. I tego rodzaju rolę bardzo często formuje, czy to w tym naszym przypadku Ministerstwo Spraw Zagranicznych, czy jakakolwiek instytucja, która relacjami z diasporą w kraju pochodzenia się zajmuje. Mówi się o lobbingu, o promocji, o takiej dyplomacji publicznej, która diaspora w kierunku państwa pochodzenia, jak również w sensie właśnie promocji interesów państwa pochodzenia w krajach zamieszkania powinna podejmować. I udział w wyborach w państwie pochodzenia, ten temat, który mnie najbardziej interesuje i o czym za chwilę Państwu powiem więcej. Jak również taką formą politycznego wpływu diaspory to jest wspieranie partii politycznych w państwie pochodzenia, czy kandydowanie w wyborach przedstawicieli diaspory. I pamiętam takie badania, które właśnie Erik Kozłowski przeprowadził w pewnym momencie. I on wspominał w swojej książce o tym, że w przypadku przynajmniej 3 krajów, Estonii, Armenii i Chorwacji, 80% budżetu partii politycznych, które brały udział w pierwszych wyborach po okresie transformacji politycznej w tych krajach, pochodziło z transferów finansowych od diaspory. Więc de facto partie polityczne w pewnym momencie też były bardzo zaangażowane, miały duży wpływ na ich rozwój, na udział w wyborach też. Przy małym dzwonię, to jest projekt tłumacz, więc postaram się oświadczyć. Więc szczególnie w tym okresie takiej transformacji politycznej ta rola diaspory zdecydowanie wydaje się być ważna. I o tym też za chwilę Państwu więcej powiem. Szczególnie też uważa się w badaniach w literaturze, że ta rola polityczna diaspory ma wpływ w takich okresach transformacji politycznej, szczególnie w przypadku państw niedemokratycznych, czyli w transformacji z kraju niedemokratycznego w państwo demokratyczne, te struktury opozycyjne działające za granicą, tutaj oczywiście bardzo hasłowo rola rządu polskiego na uchodźstwie w Londynie, czy też struktur opozycyjnych solidarnościowych, budowane przez emigrację solidarnościową właściwie od Australii po Europę Zachodnią, Stany Zjednoczone, Kanadę, Amerykę Południową na początku lat 80. One też miały swoje duże znaczenie, jeżeli chodzi o dynamikę w ogóle diaspory polskiej w tym okresie, ale również określony wpływ na to, co się w Polsce wydarzyło w roku 89 i nieco później.
Bardzo szybko, bardzo krótko chciałbym Państwu przedstawić pewne podstawowe informacje na temat tzw. instytucji głosowania zagranicznego, czyli w jaki sposób państwo pochodzenia organizuje możliwości dla obywateli mieszkających za granicą udziału w wyborach, czy to parlamentarnych, czy prezydenckich, czy referendów w kraju pobytu. Mówimy o takim głosowaniu, które odbywa się za granicą. czyli to nie chodzi o to, że ci obywatele przyjeżdżają w dniu wyborów do kraju pochodzenia i tam oddają swoje głosy, ale organizuje się całą infrastrukturę związaną z organizacją głosowania, jak również w niektórych przypadkach takie dedykowane okręgi wyborcze za granicą. Ja tutaj powołuję się przynajmniej, jeżeli chodzi o te liczby, na takie badanie, które zostało zrobione, chyba największe do tej pory badanie dotyczące głosowania zagranicznego przez International Institute for Democracy and Electoral Assistance z Meksyku w 2006 roku. I ono obejmowało 213 krajów i terytoriów zależnych na świecie i według zebranych danych przez tę instytucję 115 krajów i terytoriów zależnych na całym świecie umożliwia swoim obywatelom głosowanie za granicą, czy udział w wyborach krajowych, głosując za granicą. Większość z tych krajów jest w Europie, z tych 213 jest to 41, więc liczba ta stanowi ponad połową wszystkich uznanych demokracji na świecie. Jak Państwo widzą tutaj w tej tabelce, wybrałam takie podstawowe informacje, że to głosowanie może się odbywać na bardzo różnych poziomach, w różnych formach. Czasami jest tak, że wszyscy obywatele rezydencji za granicą są uprawnieni do tych wyborów. Czasami są bardzo silne restrykcje związane z tym, że niektóre kraje typu Irlandia czy Dania pozwalają tylko oddać głos za granicą określonej grupie. Najczęściej są dyplomaci czy wojskowi, którzy pełnią misje wojskowe za granicą. Są różne przyjęte metody głosowania. Mogą być to głosowanie osobiste, korespondencyjne przez przedstawiciela, czy coraz silniej rozwijająca się instytucja głosowania przez internet. Mogą być określone warunki wstępne, typu rejestracja na listach wyborców głosujących za granicą. Mogą być określone restrykcje. Na przykład Australia pozwala swoim obywatelom przebywającym za granicą tylko przez pierwsze 6 lat pobytu za granicą głosowanie w wyborach krajowych. W przypadku Nowej Zelandii to 3 lata, czy Wielkiej Brytanii 15 lat. I oczywiście są różne typy wyborów, w których obywatele przebywający za granicą mogą głosować. Czasami są tylko prezydenckie, tylko parlamentarne, czy różnego rodzaju formuły mieszane. W Europie wygląda to tak, że zdecydowana większość krajów europejskich daje swoim obywatelom zamieszkującym za granicą prawo do udziału w wyborach krajowych. Obywatele 7 krajów nie mają takiej możliwości. Jest to Albania, Andora, Cypr, Malta, San Marino i Słowacja. 10 krajów przyjęło 2 rodzaje głosowania. Osobiste i za pośrednictwem poczty. W kolejnych 10 możliwe jest tylko głosowanie pocztowe, a w 6 Chorwacja, Hiszpania, Łotwa, Republika Czeska, Rumunia i Węgry wyłącznie osobiste. Więc tak naprawdę wydaje się, że na naszym kontynencie większość z osób, które przebywa za granicą, ma możliwość taką, żeby oddać głos, uczestniczyć aktywnie w wyborach, które są organizowane w ich krajach. Jak głosy diaspory są transferowane na miejsce w parlamencie, czyli jak te głosy mają wpływ na wyniki wyborów ogólnych w krajach? Są takie 3 możliwe opcje. Jest to stworzenie eksterytorialnych okręgów wyborczych dla wyborców oddających głos za granicą. Takie rozwiązanie przyjęto we Francji, Portugalii, Chorwacji czy we Włoszech. Czyli tak naprawdę te osoby głosujące za granicą głosują na kandydatów, którzy reprezentują diasporę. Nie są to kandydaci reprezentujący partie polityczne, polityczne założenia w tychże krajach. Drugą opcją to głosy oddane za granicą są doliczane do jednego konkretnego okręgu wyborczego, najczęściej utworzonego w stolicy czy części stolicy tego państwa. Jest to na przykład przypadek Polski. Czy są to głosy oddane za granicą doliczane do tych okręgów wyborczych, które są wskazane w procesie rejestracji przez wyborców. I najczęściej są to miejsce ostatniego zamieszkania. Czyli jeżeli ktoś się zapisywał jakby do takiego systemu, że będzie głosował za granicą, wskazuje, w jakim okręgu chce ten głos oddać. I oczywiście ta ostatnia kwestia ta ostatnia opcja wymaga znacznych nakładów czasowych i finansowych, by móc przygotować i przesłać odpowiednie listy w określonej liczbie do komisji wyborczych, które są za granicą. Tak wygląda to w Polsce, więc tak naprawdę ten rysunek ilustruje, że wszystkie te głosy, które są oddawane za granicą, spływają do jednego konkretnego okręgu wyborczego. Jest to okręg Warszawa 1, najbardziej liczny, jeżeli chodzi o liczbę wyborców tam zarejestrowanych. Dość ciekawym wydaje się też instytucją, która funkcjonuje w niektórych krajach, w 14,
to są specjalna reprezentacja diaspory w parlamencie, czyli są takie miejsca dedykowane, na których tylko i wyłącznie diaspora głosuje. Ale jakby nie chciałabym się na tym zatrzymywać, bo wiem, że czas też prezentacji mojej jest dość ograniczony. Też, co wydaje mi się jest dość ciekawe, jest kwestia, jakie są normatywne argumenty za i przeciw głosowaniu zagranicznemu. Najczęściej wysuwanym argumentem jest to, że właściwie każdy obywatel powinien mieć wpływ na to, kto sprawuje władzę w wspólnocie państwowej, który jest obywatelem. Że nie ma tak naprawdę znaczących różnic między wyborcami mieszkającymi w kraju i tymi przebywającymi za granicą. Co wiązało się z tym, że w przyszłości był argument taki, że wyborcy głosujący za granicą właściwie nie mają wystarczającej wiedzy o kandydatach, o partiach politycznych, aby podjąć w miarę racjonalny głos w wyborach. W dobie internetu wydaje się, że ten argument już nie ma właściwie żadnego znaczenia. Jest też taki argument, który jest, wydaje się, interesujący, czyli to, że fakt nadania jakby możliwości udziału w wyborach diasporze powoduje silniejsze więzi tej diaspory z państwem pochodzenia. Argumentami przeciw głosowaniu zagranicznemu chociażby jest to, że obywatele mieszkający za granicą nie powinni mieć prawa w tych wyborach i współdecydować, kto sprawuje władzę, której faktycznie nie podlegają mieszkając za granicą. Że, formując takie dość znane hasło no representation without taxation, że jeżeli nie płaci się podatków w danym kraju, nie powinno się mieć prawa do wyborów władz, które w tym kraju tą władzę sprawują. Oraz to, że emigranci posiadający podwójne obywatelstwo mają de facto jakby nadwyżkę tych swoich uprawnień, bo mają podwójną możliwość głosowania w wyborach w kraju pochodzenia i w kraju przyjmującym. To jest oczywiście, powtarzając się, pytanie o lojalność i tożsamość, więc chciałabym Państwu zasygnalizować, że przynajmniej jeżeli chodzi o taką debatę i dyskurs na temat tego głosowania zagranicznego, różnego rodzaju argumenty są tutaj formułowane. Jean-Michel Lefler zastanawiał się nad tym, dlaczego niektóre państwa decydują się na implementację instytucji głosowania zagranicznego. I według niego są takie trzy możliwości. Jest to efekt nacisków lobbingu instytucji diaspory. Jest to uzależnienie państwa, głównie tych transferów finansowych napływających od diaspory. I jest to również rywalizacja partii politycznych, które starają się to poparcie diaspory zdobyć. One tak naprawdę są taką instytucją, która lobbuje za tym, żeby tę instytucję głosowania zagranicznego wprowadzić do prawodawstwa wewnętrznego kraju pochodzenia. Są też różne możliwe powody, dlaczego niektóre państwa nie wprowadzają tej możliwości. I to jest oczywiście argument nadreprezentacji diaspory i wpływu na politykę wewnętrzną państwa, brak tradycji głosowania zagranicznego, czy też niewielka liczba obywateli mieszkających za granicą, więc de facto nie ma tej siły lobbującej za wprowadzeniem tego rozwiązania. I chwilę chciałabym jeszcze parę minut poświęcić sytuacji w Polsce. Jak Państwo pewnie wiedzą, polska diaspora jest dość liczna. Tutaj oczywiście są kontrowersje, jeżeli chodzi o liczby, ale jest też bardzo zróżnicowana. Mówi się o takich trzech głównych grupach. Jest to ta fala akcesyjna, czyli Polacy mieszkający w krajach Unii Europejskiej. Jest to tak zwana tradycyjna Polonia, która myślę od XIX wieku aż do dzisiaj konstytuuje się w sensie liczby i kolejnych pokoleń. I są te mniejszości polskie w państwach sąsiednich, które de facto trudno określić jako emigrantami czy Polonią, ale one wpisują się w to szerokie pojęcie diaspory jako osób pochodzenia, bądź też osób, które czują tożsamość i więzi z Polską, jednocześnie będąc za granicą, ale to, że oni tam przebywają, nie jest to kwestia oczywiście, nie jest to wynik emigracji. Jest to zróżnicowanie jest o tyle ważne, że to ma duży wpływ na to, jak ta polityka wobec diaspory w Polsce wygląda. Tutaj jest taka ilustracja tego rozproszenia Polaków na świecie. Trochę o tym, jak polscy obywatele głosują za granicą w wyborach krajowych w Polsce. Mają Państwo tutaj dwie linie. Ta jaśniejsza dotyczy liczby uprawnionych, czyli tych, którzy zarejestrowali się przed wyborami jako do tak zwanego spisu wyborców za granicą, czyli wyrazili chęć, gotowość udziału w wyborach i oddania głosu będąc za granicą. I ta ciemniejsza linia to jest ta liczba oddanych głosów, czyli de facto nie wszyscy, którzy się zarejestrowali, udział w wyborach wzięli. I też chciałabym Państwu zwrócić uwagę na właśnie taką dynamikę tych wyników, że nastąpiła dość silna mobilizacja Polaków za granicą w roku 1989, później był bardzo mocny spadek i de facto dopiero w okresie migracji poakcesyjnej nastąpił zwyż, również w związku z tym, że pojawiła się spora grupa młodych ludzi
którzy byli jeszcze silnie zaangażowani jakby w relacje z Polską i zagłosowali w wyborach po 2004 roku, czyli w 2005, 2007, 2010 i później za granicą. Ale patrząc nie tyle na liczby, co na faktyczny efekt tego głosowania, to z jednej strony oczywiście to możliwości udziału Polaków za granicą w wyborach są właściwie nieograniczone, w tym sensie, że jest ponad 200 komisji wyborczych organizowanych co kolejne wybory. Od 2011 roku jest głosowanie korespondencyjne. Właściwie nie ma żadnych formalnych barier przed tym, aby te osoby, które chcą wziąć udział w wyborach, będąc za granicą, w tych wyborach wzięły udział. Tak. Ale z jednej strony, ale z drugiej strony mam taką bierność polityczną. Patrząc na liczby, 1% wszystkich głosów w wyborach oddanych za granicą, to są oddanych w ogóle w wyborach, to są głosy oddane za granicą. To jest mniej więcej 3 do 12% głosów oddanych w okręgu wyborczym. To są te głosy, które są oddane za granicą. Mniej więcej około 10% uprawnionych Polaków, jak się patrzy na liczby, to są te osoby, które biorą udział w wyborach. Instytut Zachodni przeprowadził takie badanie, to był sondaż internetowy, zadał pytanie, czy uczestniczy Pani w wyborach, czy to w Polsce, czy w kraju zamieszkania. Jak Państwo tutaj widzą, prawie 50% opowiedziało się, że w ogóle nie uczestniczy ani w jednych, ani w drugich. Ale z drugiej strony, i może nie chcę poruszać tego wątku, jakby nie mam już na to czasu, ale widać też, że partie polityczne w Polsce są dość zaangażowane w formułowanie kampanii wyborczej adresowanych do diaspory. Sporo polityków wyjeżdża w okresie kampanii wyborczej, czy to na Wyspy, czy do Stanów Zjednoczonych. Część nawet otwiera tam swoje biura poselskie. Więc de facto mimo takiego praktycznie symbolicznego zaangażowania, jeżeli chodzi o udział w faktycznie wyborach, a już na pewno właściwie żaden wpływ w sensie wyników oficjalnych, wyników tych wyborów, te głosy za granicą właściwie nie mają, to nadal dla partii politycznej w sensie takiego symbolicznego poparcia diaspory dla nich jest to bardzo ważna kwestia. Wiem, że już nie mam czasu, ale to jest coś, co ja się ostatnio bardzo mocno zainteresowałam, czyli to, jak Polacy za granicą, jak diaspora polska, jaki wpływ miał miejsce w okresie transformacji Polski w latach 80. i 90. Miałam okazję przez chwilę być w Stanach Zjednoczonych i prowadzić takie badania, mam nadzieję, że zrobię to jeszcze w Wielkiej Brytanii, ale robiłam wiele wywiadów na ten temat z przedstawicielami diaspory. I to, co jest dla mnie fascynujące właściwie, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, ta diaspora bardzo żyje takim, powiedziałabym, mitem zaangażowania się i roli, jaką spełniła w tej demokratyzacji Polski w latach 80. i 90., szczególnie Kongres Polonii Amerykańskich. Jest taka tworzona legenda, jak mocno ci Polacy, szczególnie właśnie w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, mieli wpływ na to, jak ten proces transformacji w Polsce miał miejsce. Tutaj wybrałam kilka takich zdjęć, to są kwestie protestów i marszów, szczególnie w okresie stanu wojennego, ale również wielkie zaangażowanie Kongresu Polonii Amerykańskiej w pomoc. Tam mniej więcej szacuje się, że około 120 milionów dolarów zostało transferowanych do Polski w początkach lat 80. jako pomoc charytatywna Polaków w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie do Polski. Na zdjęciu obok prezydenta Reagana jest prezes Mazewski, on był prezesem Kongresu Polonii Amerykańskiej właśnie w początkach lat 90. Były regularne spotkania między przedstawicielami Kongresu a Białym Domem. I oczywiście wybory 1989 roku, które też bardzo mocno jest podkreślane, bardzo wielka mobilizacja tej emigracji, szczególnie emigracji politycznej i solidarnościowej w tych wyborach, szczególnie w Stanach Zjednoczonych. Mają Państwo zdjęcie kolejki przed konsulatem w Stanach Zjednoczonych w Nowym Jorku. I już ostatni slajd. Wracając do pytania, czy emigranci, diaspora mogą mieć wpływ na politykę wewnętrzną państwa pochodzenia? Tak, ale trzeba pamiętać o pewnych czynnikach wpływających na to zaangażowanie. Znaczenie ma wielkość diaspory, siła ekonomiczna i polityczna w kraju zamieszkania, jak również bardzo ważna rola, którą diaspora pełni w okresie transformacji politycznej kraju pochodzenia i te kraje, w których jest w pewien sposób uzależniona gospodarka od transferów finansowych. Tutaj też ten wpływ polityczny diaspory jest dużo większy niż w jakimkolwiek innym przypadku. I ostatni oczywiście czynnik jest to, czy państwo pochodzenia pozwala na aktywny udział w polityce wewnętrznej, chociażby w formie tej instytucji głosowania zagranicznego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.